MG ile Dünya Turu'na hoş geldiniz. Bugün Fransa'dayız. Sizler için Ankara Fransız Kültür Merkezi'nin kapısını çaldık. Merhaba Ülkü. Bonjour Bruno. Merhaba Enes. Bonjour Bruno. Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Bruno Delvalet, Fransız eğitim ataşesiyim. Ev sahibi olarak bizi misafir eden Ankara e, Fransız Kültür Merkezi'ne teşekkür ediyoruz. Monsieur Bruno, ilk soruyla başlamak istiyorum. Fransızca neden önemli bir dil dünyada? Dünyadaki kullanım yaygınlığı nedir? Dünya dilleri arasındaki yeri ne durumdadır? La langue française est une des principales langues internationales. Elle est parlée quotidiennement par 300 millions de personnes sur les cinq continents. ce qui la place au cinquième rang mondial. C'est la langue officielle de nombreux pays. 80 millions d'élèves et étudiants s'instruisent en français dans le monde, ce qui en fait la deuxième langue la plus apprise au monde comme langue étrangère. 29 États ont le français comme langue officielle. C'est une des six langues officielles ainsi qu'une des deux langues de travail de l'Organisation des Nations Unies. Le français est aussi langue officielle ou de travail de nombreuses organisations gouvernementales internationales et aussi langue officielle ou de travail pour de nombreuses organisations comme le Comité international olympique ou le mouvement international de la Croix-Rouge et du Croissant-Rouge. Merci. Peki. Oui, il y a une grande tradition, Haynes, une grande tradition culturelle autour des arts visuels et de musique en France, et un important patrimoine artistique qui fait la réputation de la France dans le monde entier. L'enseignement musical et artistique est obligatoire en France, de la maternelle au lycée. Il s'agit à la fois de pratiquer différents arts, visuels et musicaux, mais aussi d'acquérir une culture dans le domaine de l'histoire des arts et de connaître les principaux artistes. Cette éducation a une visée culturelle, fréquentation de musées, de galeries. Dans l'enseignement supérieur, il y a 44 établissements qui relèvent du ministère de la Culture, qui forment les artistes. Il y a également des universités dont l'objectif est la formation théorique ou la formation des futurs professeurs d'art et de musique. Merci. Yine, çok merak edilen, başka bir soru. Alors, en France, les universités ne sont pas les premiers lieux de création artistique, particulièrement pour, pour la musique. Sous la tutelle du ministère de la Culture, nous avons des filières Beaux-Arts et conservatoires nationaux et régionaux supérieurs de musique et de danse pour les formations techniques donnant un diplôme national. La plupart de ces établissements, donc je l'ai dit, sous la tutelle du ministère de la Culture, permettent de suivre et valider des cursus théoriques en université dès le niveau licence. Alors on peut citer parmi les grandes écoles le Conservatoire national supérieur de musique et de danse de Paris, qui a été créé en 1795, le Conservatoire national supérieur de musique et de danse de Lyon et la Haute École des Arts du Rhin à Strasbourg. Ces trois institutions les plus prestigieuses développent des cursus universitaires dans le cadre de partenariats avec des universités de proximité. Merci. Peki, bu alanda çalışan üniversitelerle neler olabilir? Alors tout dépend et du type de formation, pratique musicale et artistique, théorie, histoire. Ce ne seront pas les mêmes établissements qui seront sollicités. Par exemple, Paris-Ouest, Nanterre, a une tradition bien ancrée en ethnomusicologie. C'est intéressant dans le cadre de collaborations avec des universités turques qui se pencheraient sur le patrimoine musical anatolien. Paris-Sorbonne est plus axée sur la musicologie, la grammaire musicale et l'histoire de la musique classique. Dans les conservatoires, les collaborations sont plus tournées vers l'organisation de journées musicales avec des enseignants-musiciens étrangers, pouvant se fonder sur une thématique particulière comme... l'influence orientale dans la musique française du XVIIIe siècle, par exemple. Les festivals de musique sont aussi l'occasion de mettre une coopération à l'honneur. Erasmus kapsamında bilindiği üzere çok merak edilen sorulardan biri Türk-Fransız öğrenci değişimleri ve bu alanda Türkiye'den bir öğrenci Erasmus için Fransa'ya gittiğinde nelerle karşılaşır, izlemesi gereken prosedürler nelerdir Monsieur Bruno? Alors, il est vrai, Ulcu, que la majorité des échanges ont lieu dans le cadre du programme de la Commission européenne Erasmus+, et grâce au partenariat de coopération entre les établissements. Cela vaut aussi pour les conservatoires, qui sont eux-mêmes reconnus dans le programme Erasmus. Les universités turques inscrites au programme Erasmus disposent généralement d'un service de relations internationales, comme ENES, puis une recherche sur le site de Campus France permet de trouver l'université et le cursus souhaité. Cependant, Erasmus est également ouvert aux musiciens qui souhaiteraient se rendre dans les conservatoires. Mais attention, Inès, les places sont très très limitées du fait de la spécificité même de l'apprentissage d'un instrument qui se fait en tête-à-tête tête avec un professeur ou en petit groupe. Pour des raisons d'espace et de nombre de salles, les conservatoires n'ont pas la capacité d'accueil d'une université. Les conservatoires supérieurs délivrent des diplômes professionnels. Qu'il est difficile de faire reconnaître en Turquie car ils ne sont pas enseignement supérieur, sauf à faire un double cursus en partenariat avec une université. Pour la licence musique à l'université, il faut s'inscrire sur Parcoursup, qui est notre plateforme d'inscription en enseignement supérieur, et hors de France, sur Études en France via Campus France. Voilà les, les procédures pour vos étudiants. Merci beaucoup. Piqué. Gelen gelen mu? La Turquie a de nombreux attraits et atouts pour les étudiants français en musique, et certainement pas suffisamment exploités. L'environnement universitaire harmonisé au cadre européen permet donc de s'insérer aisément, et Erasmus rend ce processus facile. Cependant, la langue reste un frein. Ces conservatoires historiques ont aussi une pratique très Europhile de la musique, fondée sur les bases de la musique classique, il serait très intéressant de développer des cursus internationaux, en anglais et pourquoi pas en français, permettant aux jeunes musiciens et théoriciens de la musique d'approfondir technique et histoire des musiques orientales. Je pense que c'est un domaine de coopération à développer ensemble et j'espère que nous le développerons ensemble. Ouais, Merci beaucoup. beaucoup. Chers étudiants, chers professeurs de l'université de musique et des beaux arts d'Ankara, je vous donne rendez-vous en septembre. Nous pourrons reprendre cette discussions tous ensemble, et je me ferai un plaisir de répondre à vos questions. Merci beaucoup. Teşekkürler. Merci beaucoup.